Angni, maina biara mitelengana maina angni salwal bi·anirango, patok noko biara meka mitelasa ong·ja, mol·molskaenga. Bi·aniko, mitelanikode champengna man·ja. Nimin biade, ua patok noko dongmitingo complain ka·emina ma·ringemingna, belbelemina dongjaengana, da·ode maiko dakjok mitelchengaha, uni ja·manan bi·ani gimin agana. Maina angni walsal bi·anirango, nang·ni gimin angni gisik ra·a matchotgija ong·a. Da·o patok noko dongengon, Timotiara dambegipa pamong, bia neng·nikanirangko chagrongenga, Polara maiko dakskaenga, an·tangni tarigipa Timoti dambegipa pamongna Isol bi·engana bine. Gisik ra·engana. Da·alo mondolirangona skine angode, mitam me·aparang, mitam me·chikmarang, bri gimin dilgiparang, cha·damerangko chakna man·ja. Dake daka, dake daka ine chakna man·ja. Angade chanchiatenia, ian dake belbelarangko komiatemna, an·chingni damberangna bi·skaode. Mai dakgipa dilgipa ong·skagenchim bisongara. Ia belbelarangko komiatemna, bisongni daka gimikko complain ka·ani pal, belbelani pal, uamangna bi·ode, uamangara mai dakgipa dilgipa ong·genchim. Hai, titi on·chiti da·ode pod 5-koba niskanamo? Ianoba agana da·ode pod 4-ko aganska. Polara Timotina bi·asa ong·ja. Da·ode pod 4 agana nang·ni mikchirangko gisik ra·enska. Timotiba mai dakska? Polni gimin mikchi ong·ska. Da·alo damberang, mitam dambe, chadamberang maiko dakskana? Budepa, buchumarang, bri gimin dilgiparangkode, on·titi chonnika dakskana. Mamingko uijaenggipa gita. Aro sobarangde, DD One-ni ina dakskana. Chade cable-ni manderang sana dakana. Da·alo an·chingni dilgiparang jemangan dita dilbaha, uamangna an·chingba mikchi ong·skaode. Chadamberang. Aiao, iamang dakpile gamjok da·nan. Bisongni a·selsa. Ine mina mikchi ong·skaode. An·chingni mondolirango bakrimanirang indake ong·ode. Me·apa me·chikmarang aro bri giminrang aro damberangna bi·ode. Damberangara bri giminrangna mikchi ong·ode, ka·pakode, ka·saskaode. An·chingni mondolirangko chanchiatenibo. Da·ode mikchi ong·ana, nang·ni mikchirangko gisik ra·e, nang·ko nikna sikbea, anga maikai katchaani gapako man·gen. Ianona kingkingde, an·ching Polni introduction-rangko nika, Polni salam on·atani, Polni bi·ani, Polni mol·molanirangko an·ching nika. Indiba angni mongsongbate da·alo chanchiatna sikgipara pod 5-oniko, anga ia tamo skanggipa chanchianiko on·atna sikenga. Ian indine agana, maina nang·ni cha·chikpilgija ingipasa. Cha·chikpilgija ingipade English-ode sincere ingipa. Pol aganenga, maina nang·ni cha·chikpilgija bebe ra·aniko gisik ra·e. Timoti, na·ade nang·ni bebe ra·anio cha·chikpiljane, na·ade sincere ong·ani aganenga. Anga sing·na sikenga, chadamberang. Nang·ni giminara, manderangara, ba mongsongbate spiritual ong·giparang, Isolon on·kanggipa manderangara maiko sakki on·gen? Timoti dambe ong·genchimoba, Pol gita dakgipa dilgipa maiko agana, na·ade nang·ni bebe ra·aniode rogol sogol dakjane. Na·ade chibrokgipa ong·jane, nang·ode chingchani donga, ine mina agana. Sincere ong·a, ine mina agana. Da·alo nang·ni bebe ra·ani giminara sakgipinrangara maiko agangen? Pagiparangnaba ong·naba donga, ma·giparangnaba ong·naba donga. Nang·ni bebe ra·ani giminara manderangara maiko agangen? Da·ode Pol agana, maina nang·ni cha·chikpilgija bebe ra·aniko gisik ra·e. Da·ode manoni dongana, je skango nang·ni bitchitang Loiso, ambitangon dongana. Aro nang·ni ma·a Euniso dongachim, aro nang·oba donga ine anga bebe ra·a nikakonma. Ambitangoba donga, ma·gipao donga, aro uandaken da·ode ia apsan dakgipa cha·chikpilgijagipa bebe ra·aniara Timotioba donga. Nimin skanggipa angni na·simangna chanchiatanide kimkim bebe ra·ani. Kimkim bebe ra·ani. Da·alo Timotini gimin Pol aganengachim na·ara nang·ni bebe ra·anio namen kimkim ong·a, na·ade kimkim ong·a. Na·ade rogol sogol dakja. Alam mala program ong·o dingchawa dakgipa ong·ja. December ong·o dingchawagipa ong·ja. Camp ong·o dingchawaigipa ong·ja. Sobha ong·o dingchawaigipa ong·ja. Ine mina aganenga, na·ade namen kimkim ong·a. Namen sincere ong·a. Ine mina Polde bini gimin sakki on·a. Da·alo anga na·simangko sing·na sikenga, nang·ni gimin manderangara maiko sakki on·enga? Nang·ni gimin manderangara mai manchako nang·ni bebe ra·ani giminara aganenga? Hai uni ja·manode, skanggipade kimkim bebe ra·ani. Uni ja·mano pod 6-o agana, iani gimin, nang·ni kosako on·dapa angni jakchi nang·o gnanggipa Isolni ka·sae on·aniko, iade spiritual gifts-ko aganengane. Isolni ka·sae on·aniko chingchachina anga nang·ko gisik ra·ata. Da·o Timotiara dambe pamong aro maibakai bebe ra·anio kimkim ong·a, sincere ong·omangba, bia bina on·gimin changa sipaniko jakkalaniode chingchachengakon anga da·o aganaba. Ua somoio Kristianrangko a·rikanirang samtangtang ong·a obostarangko nikemina, bide dilgipa ong·emina bina on·gimin changa sipaniko chingchate jakkalna kenengakon. Chingchatani. An·ching gimikan ma·sia. Ateba jekta matomangba gale donode matjawaha. Ruaban apsana wilna gita nanga. Da·alo Isolde an·chingna changa sipaniko, ikode talent ine agana, abilities ine agana, aro gisikni on·anirangko on·aha, gimikanade apsanko on·ja. Unigimin an·ching gimikan an·tangtangna on·gipa gisikni on·aniko uina nanga, aro uarangko chingchatna gita nangchongmota. Ade pangnan aganronga. Average ong·ode manderang jakkalja. Knataibo. Git ring·oba 10oni 4. Tom·aniko diloba 10oni 5. Dilgipa ong·aniba 10oni 3. Counselling-oba 10oni 2. Indakede an·ching jakkaljoja. Indake Isol angna on·aha ine agana nangja. An·ching uarangko chingchatna gita nanga. Jekon Isol angna on·aha, uarangko an·chingara chingchatna gita, wilna gita nanga. Ja antian, ja bon·o bon·ode, angade, mi cha·jawajok, roti cha·genok inemina, Asirbat atta ingipako ra·baa daken angade. Packet. Dangen, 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 dakpile dangenok. Nokoba donggipa pandede, awang nang·na atta ra·bagipade danpoenjok, ingenok. Atta cha·genoknaro ra·matna inemina. Attade an·tangari roti pilja mamung saloba. Pamong, roti cha·na sikenga inemina packet-oni ong·katemina roti tarigen inemina donjoa. Mai dakna nanggen? Ia attako bikotemina nol·emingna tarina nanggen. Da·alo an·chingna on·gipa gifts-rangba ian daken ong·a. Isolde on·manjok. An·ching uarangko wilna nanga. Wilna nanga, namatna gita an·chingara nama nanga. An·tangna on·gimin changa sipaniko an·ching excel ka·na gita nangchongmota. Ukon Polara aganengachim. Da·alo Isolara nang·na maidakgipa changa sipaniko on·aha. Gimikkode expert ong·na nangjawa. Gimikkon ari ga·suna sikenga ine aganabe. Indiba an·tangna je changa sipaniko on·aha, an·ching uarangko wilna gita nanga, ian dakgipakosa Polara Timotina aganengachim. Uni ja·mano da·ode an·ching niangna pod 7. Maina Isol an·chingna knatimbone ka·pongni gisikko on·jaha. Biara an·tangna on·gipa changa sipaniko chingchatemina jakkalna gita kenengakonro. Niksengode Kristianrangkoming a·rikenga, inemina kenengakon. Inemina biara kenengakon. Inemina Polara maiko aganjok, maina Isol an·chingna ka·pongni gisikko on·jaha. Indiba maikosa on·aha? Indiba bilni aro ka·saani aro gisik namaniko. Gnigipa Polni aganani angni skanggipa agangipara kimkim bebe ra·ani. Da·alo nang·ni bebe ra·aniara mairokom? Gnigipara kenabe. Pol aganengachim Isolni on·gipa gisik, iade ka·pongni gisikko an·chingna on·jaha. Sastro chang 300 batpile kenabe, kenabe inemina agana. Isol ma·sia, an·ching kentokenga. An·ching kenchipchipgipa a·gilsako janggi tangenga. Saoba dina agana, ka·dongani inggipade kenani grianikode miksongja. Ka·dongani inggipade kenani griako miksongja, indiba kenani dongomangba anga re·aigen ingipakosa miksonga. Uni gimin saksa mande agana, choose faith, not fear. Kenaniko ong·ja, ka·donganiko basebo. Unigimin Timotina Polara aganchim Isol an·chingna kenani gisikko on·jaha. America-o skango gisikni saanirango number 1-rang da·ode depression ingiparang ong·achim, gisik andalanirang. Indiba da·ode number 1-an anxiety ingipasara. Aro saksa lekka segipa aganengachim, we are living in the age of anxiety. Kenchipchipgipa a·gilsako janggi tangenga. Da·o mitam manderangsa an·tangtangni kenanirangko aganna pa·enga. Indiba bang·batan uarangko sinjete donenga, aganode, haida skotiko ong·jajok ine matnangosai. Kentokenga. Im gnigipara Polara Timotina agana kenabe. Maina Isol an·chingna kenani gisikko on·jaha indiba maikosa? Power, love, and sound mind ine agana. Sound mind-ara mai? Gisikara namen sontol ong·gipa, namgipa gisikko on·aha. Na·a kenemingnade, na·a kusi ong·na gita mamung saloba man·jawa. Saksa mande indine agana. an·chingni ka·tongo, an·chingni be·eno do·gachol ge·gni donga. Mikkanggipa do·gacholko na·a kenanina watode, ia janggil gita, nokde chol gitade, ka·donganina gimik ong·kate katangskagenna. Indiba mikkanggipa do·gako an·ching ka·donganina watode, nokde chol gita kenanigiparang ong·kate katangskagen. Da·alo anga na·simangko sing·na sikenga, na·a nang·ni mikkanggipa do·gako maina urongenga? Maina na·a maina uronggen, uandaken nang·ni janggi tangani ong·gen. Paul-ara aganengachim, Timothy-ora maina kenenga an·chingde ma·sija. Indiba saobarang agana Timothy-de kenanggipade chon·aonin dongbahakon. Anga chanchiate nia, bini pagipade Greek ong·jaro. O Greek mandesa. Isolko u·igipa ong·ja. Gisik seng·aniko u·igipasa. Indiba ia Jihudi mande ma·gipade Jihudisa. Haida nokdangoba jegrik amasei chanchiate nianigimin chon·aonin ma·gipa pagipa jegrikanigimin kenchipchipe dal·bama bia. Angade ma·sija. Ianma. Indiba maiba kenani bino donga. Minggipinde, Kristianrangko a·rikanirangko nikemina saksa dambe dilgipa ong·emina kenengama? An·chingde ma·sija, indiba bino kenani donga. Kenaniming katchanide pangnaba re·na man·ja. Imen da·ode Paul-ara Timothy-na aganengachim kenani. Isol an·chingna kenani gisikko on·ja. Indiba maikosa, ka·saanikosa, bilkosa aro gisik sontol ong·anikosa on·aha. Isolni gisikde indakgipakosa an·chingna on·aha. Uni ja·mano an·ching niangnahai, pod 8-oni. Da·ode Timothy-ara kenasan ong·ja, da·ode pod 8-o agana, uni gimin an·chingni Gitelni sakkina aro uni koidi angna kratsanabe. Da·ode kratbachaengakon bera. Paul-ko patoko donenga, unabe bede kratchaengakon, Kristoko sakki on·anioba bede kratchaengakon. Kratchaenga. Basakobade an·chingni Kristoko ja·rikani gimin sakki on·na an·ching kratcha·a. An·ching jail-on dangdikengachim, an·tangtangni Kristoko ja·rikaniko sakki on·na kratcha·a. Imen biaba kratchaengakon. Ian bia aganenga, Kristonasan ong·ja, bini sakkinabe bede kratcha·enga. Indiba Isolni bil gita nama kattani gimin angming duk man·rimbo. Kratcha·nabe, batese duk man·bo ine agana. Imen gittamgipa angni chanchianide kratcha·nabe. Da·alo na·ara nang·ni bebe ra·anio janggi tangna maio kratcha·enga? Skanggipa maiko aganengachim kimkim bebe ra·ani. Da·alo nang·ni gimin manderangara maiko nang·ni bebe ra·ani gimin agangen? Gnigipara kenabe ine agana. Kenabe. Samtangtangoni kenani dongnaba donga, indiba kenabe. Gittamgipaoni mani Isol an·chingna kenani gisik on·ja. Gittamgipara kratcha·nabe. Kratcha·nabe. Da·alo na·ara maina kratcha·enga? Iano agana, uan angko jokataha, knato mane maina kratcha·na nangjana ia nama kattani gimin, uan angko jokataha, aro rongtala okamani okamangaiko bilongen namnika. An·chingni jokataha ingipakode, Jisuko ra·chaka ingipakode, ammono salgiko man·gen, kema ka·ako man·gen, ingipa gitasan aro. Indiba Jisuni jokatani ingipade, ia nama katta ingipade, kema mangmangko ka·ja. Indiba an·chingko rongtala janggi tanganina okamaha. Ba minggipin dake aganode, an·chingni paprangko kema ka·aha, gital janggi tangna, an·chingna gisik rongtalgipako on·aha. Kema mangmang ka·ode an·ching apsane dongaigenchim. An·chingna gisik rongtalgipako ua on·aha. Nama kattade iasa. Angni namnikgipa mingsa golpode, chinga noko achak menggojila. Knaenga na·simang. Achakde mande re·baba katangbo, nade katangaigen, menggode maming saloba gisik gilja. Ian mande re·ba changantian cha on·ode, angona chingona robagiparangde, pamong Isolo bi·genne, inen. Unode menggoan meow dakataia. Na·song gimikan ia menggoni dike dakaia. Maini gimin, iara menggoni nature. Menggoni maia? Bewalode. Menggoko chinga morao sike dona, menggoko doka, menggoko kae dona, gisik pil·anan man·ja. Uara menggoni bewal. Menggoni bewal. Indiba da·o menggoo anga angni gisikko sikatode, mai dakgrikchim menggora? Ang gita daka dakgrikchim, mande re·baode namjawa, ina dakemina ong·kate katgenchim. Da·o Isolni gisiksa an·chingko kema mangmang ka·ja, ia nama katta ingipara an·chingna gisik rongtalgipako on·aha, jedakode an·ching Isolni manderang gita janggi tangna man·gen. Biming mangmangba gisik rongtalgipasane. Kal·akgipa gisik gitalate rogipa ingipa ong·jaro Sastroan. Gisik rongtalgipanisa mingan minga. An·chingko rongtalatgipa, ka·tongoni ning·aonin an·chingko rongtalgipa Isolni manderang gita ong·atgipa an·chingni bilchi an·ching man·ja. Isolni gisiksa an·ching Isolni manderang gita ong·ata. Ia da·ode iano agana, da·ode iano aganengamo. An·chingko jokataha aro rongtala okamani okamaha, an·chingni kamrang gita ong·jane. An·chingni kamrang gita ong·ja, indiba an·tangni mangsonga aro ka·sa gita, jeko Kristo Jisuo jringjrotni salna skang an·chingna on·aha. On·aha ingipa sane kamai ka·aha ingipa ong·ja. On·aha. An·chingna on·aha. Uni ja·mano 10-o indiba da·o an·chingko jokatgipa Kristo Jisuni mikkang ba·achi parapeako man·aha. Uan siako gimataha aro nama kattachi janggi aro gimagijako niksengata. Biko niksengera. Sie mangmang dongja, siako nama, ine mane Jisuko agane. Siakon gimataha, jerakon an·chingba ia gital Jisuni chakatpilani bilo an·chingba tangna gita man·gen. Uni ja·mano hai an·ching 11-ko nina, uana anga aganprakgipa aro watata aro skigipa donako man·aha, ine agana. Ia Jisukosa bede aganpraka, Jisunisa bede watata ine agana. Jisukosa anga aganpraka. Iani gimin anga iarangkoba chaka, ine agana, dukrangkoba chaka, indiba anga kratcha·ja. Bide kratcha·jana. Dukko man·omangba, patokko donako man·oma, dokako man·omangba, bide kratcha·ja ine agana. Maina kratcha·enga Timothy? Bide kratcha·ja, maini gimin kratcha·jana? Maina jeo anga bebe ra·aha, uko anga uia. Namen conviction gipa donga. Anga banoba poraie man·a. You fight for your beliefs ine agana. Nang·ni bebe ra·anirangnade, na jegrika dakena. You die for your conviction. Nang·ni conviction, ian dake bebe ra·ode, na nang·ni janggiko bon·skagen. Na jegrikna nanggipa ong·ode ibo, kali nang·ni beliefs ingipa song·a aro. You die for your conviction. Ian Paul agana, jadi uia agana, sako bebe ra·a, uko anga uia, aro jeko anga una on·aha, ua uko ua salona rakkinama ine anga ka·dong. Ua salona mai. Ua chonkkama salona kingking, angni janggiko bia rakkina man·aigina kenja. Ine bia bebe ra·a. Jan jajrengjengana. Uni gimin anga kratcha·ja. Ine bia agana. Ian minggittamkode an·ching nijok, skanggipade kimkim bebe ra·ani. Gnigipade kenabe ine agana, gittamgipade kratcha·nade. Da·alo na·a maio kratcha·enga? Hai bon·kame an·ching niangnaha, pod 13. An·senga, ia kattarangsane, an·senga kattarangni, ia an·senga kattarangni ingipa mai, sound doctrine ingipa sokbaengjok ro·mo. Nama kattasan ong·jane, skianirang ingipa donga. An·senga skianirang ingipa donga. Jisuni skianirang ingipa donga. Da·ode iano agana an·senga kattarangni, anga pangnan aganonga, an·senga skianionisa, an·senga janggi tangani re·bana nanga. Aonte talatnahane. Angni ripeng, Keto Sir K. P. Chiusa, basakoba na·song namnikode Nagalandni, bilongen doctrine gitaba nama skie man·gipa, chinga apsan poraia, mijo chinga crusade okamata, bia aganengachim. Nagalandoba, an·ching gita dakgiparang donga dakanro. Maina doctrine-ko, spiritual power-kosa, practical life-kosa nanga, na dakgiparang bang·a ro·mo. An·ching sound doctrine-onisa sound living re·na nanggen ne. Ong·jaode anga pangnan aganonga bimchipeba brangaigen. Bimchipani gimin ong·enga ong·jaro. Bimchipeba brangna gita man·aia. Bimchipengani gimin ong·enga ong·jaro brangna man·aia. An·senga skianionisa an·senga janggi tangani re·bana gita nanggen. Da·ode an·senga kattarangni gimin aganbaenga, sound doctrine gipani gimin. Iano aganbaengjok. Angni ripeng aganengachim, chanchichipe bia indake toe agana. Rel gari dongani chanchibo. Rel gario koilachi re·gipa rel gario deksik koila donataha, aro wal suatona dakpile bil dongjokode, bilan bilongjok. Bilde bilongjok. Indiba track-an dongjana, aro raman dongjana. Rel raman. Re·na man·genma? Man·genma? Man·a man·jawa? De, ang dora man·a man·jawa? Man·aigende? Track re·na man·ja. Ian doctrine aro ua track-rang. An·senga skianirang. Na jekgita dingchongba raman dongja. Brangaigen. Indiba minggipin dake, relkode rama tikko donataha, indiba koilan dongskajaode. Ian pangnan uko practical life aro doctrine-de pangnan balance ong·na nanga. Ukosa balance Christian ong·a. Ukosa balance. Anga banoba poraie man·a. Da·ororo manderang bebenade janggiko bon·na sikenganaro. Indiba bebeko sandina porainade sakbongaba ong·jengana hajaloni. Bebenade janggi bon·gena dakenganaro. Indiba bebeara mai, chong·motara mai? Uko sandina gisik nange poraie am·nade somoi on·na sikskajana. Ian, da·ode iano nibaengjokmo. An·senga kattarangni je mesokaniko angoniko knaaha. Sound doctrine-ko jekon Paul uniko Timothy-ona skie ra·aha, uko Kristo Jisuo donggipa bebera aro ka·sao rim·bo ine agana. Ia an·sengna skianiko rim·bo ine agana. Nang·na on·gimin namako knatobone, ua an·sengna skianiko mo. An·chingo dongkamgipa kattako knabone. Namo namo donggipa ong·ja, dongkamgipa Gisik Rongtalgipachi rakkibo ine agana. Ia skianirangkode nang·ni bilside rakkina man·jawa, dongkamgipa Gisik Rongtalgipachisa rakkibo. Jisu agana, anga sakgipin ku·patiekgipako na·simangna donanggen, jean na·simang baksa jringjrot donggen inesa agana ro mo, namorara donggen ong·ja. Ia dongkamgipa Gisik Rongtalgipachisa uko rakkibo. Do ia an·senggipa skigipade an·tangni bilside man·jawa. Ian dakesa, an·ching Gisik Rongtalgipachisa uko rakkina man·gen. Maini gimin iako aganenga pod 15-on nina. Iako na·a uia, Asiao donggipa pilakan angko janggilaataha, nikakonba. Basako janggilaataha? Paul jensalo bebe ra·ani a·sel warachakna nangengachim, bia bichal ka·giparangni mikkango chadengna nangengachim, unora gimikan watgala, bebe ra·giparang watgaltokane? Kentokaha ro, watgaltokaha. Uamangni gisepo Phygellus aro Hermogenes ong·a. Onesiphorusni nokni manderangna Gitel ka·sachakchina, maina pilni pil ua angko dimdimataha aro angni sildengo kratcha·jaha. Indiba angni Romo dongmitingo ua angko bimchipe am·aha aro man·aha. Ua salo, chong·motan Gitelni salo, ua Gitelni ku·rachakaniko man·na gita Gitel una on·china, aro Ephesuso ua badita dangdike on·aha, uko na·a uibata. Iano pod 13-o agangipa 15-o, iako na·a uia Asiao donggipa pilakan gimik. Neng·nikani sokbaon manderangara Isolni katta gita janggi tangtokjokna janggilaatokaha. Ian brigipa angni chanchinide ketketenba. Ia an·sengna skianiko ketket rim·bo. Ia skiani gita an·chingni janggi tangna nanggen. Obostarang jeba ong·bo, ia an·sengna skia gitasa an·chingara Gisik Rongtalgipachijokode man·gen ine agana, an·chingara janggi tangna nanga. Mingbriko ia attamo na·simangna ra·baa. Skanggipara kimkim bebe ra·ani. Iade an·chingni a·bachengani. Gnigipade bia aganchim kratcha·nabe. O kenabe. Mane Isol an·chingna kenani gisik on·jaha. Ka·donganikosa, ka·saanikosa, aro gisik sonto ong·anikosa. Gittamgipao, kratcha·nabe ine agana. Brigipaora, ketket rim·bo. Ia an·sengna skiani, Jisuni skianirang. Iako Gisik Rongtalgipachi ketket rim·bo. Miksonge maia, maiko daka, skiako dake rim·ako miksongja, janggi tangako miksonge, skia gita janggi tanga. Longan na·simangko sing·na sikenga, ia an·sengna skia gita janggi tangani gimin sing·ode, nang·ni janggi tanganiara mairokom? Sound doctrine gita nang·ni janggi tanganiara sound living ong·engama? Sound doctrine gitan nang·ni janggi tanganiara na·ara sound living-o janggi tangengama? Anga mingsa minggniko agane matchotna. Salsa anga leadership-ko skina re·angaha Turao. Unora mi cha·mitingo pante skia man·gipako indake sing·aha, pamong. Anga bang·a reverend pamongrango sing·jok, bisongba maiba dake aganchakani gimin nang·koba sing·na sikenga ine inaha. Maiko ine ina. Bia agana, tangka du·ade ong·ja ine an·ching gimikan uia, ine bia aganaha. Indiba tangka du·jomangba ua dilgiparangko grongemina niatpabone. Ine mina MLA-rangko dilgiparangko grongemina, angni depanteko niatpabo, demechikkoba niatpabone ine nora. Ong·ama ong·jawa ine sing·aha. Na angara tik-tak kam watjok. Angni jikgipaba permanent kam man·kuja. Unora angkoba gimikan manderangan pamu, angni nokni manderangoniba, na·ade tangkade du·jawa, nimangba grongbone intokaia. Angade namen gisiko dakgrikenga, indiba angni jikgipade gongjaenga, indiba angni gisikode grongode mamungba ong·jakon ine angaba chanchiengachim. Unora bian biko angkode sing·jok ua chadambera. Una anga bina aganchakjok, nang·ni sing·ana ango aganchakani dongja. Maina angan dakgrikenga ine aganjok anga bina. Angade dakgrikenga, ango aganchakani dongjaenga ine, ine mina. Unora bia raksan aganjok. Jedake tangka du·ara gus ku·mitu on·a, gronge aganaba ku·mitu emotional bribery ong·ska ine agana. Haida saoba mandesa kam man·genchim, na·a grongani gimin ua mande man·jok. Unigimin, iaban tangka du·aming apsanaia ine mina bia aganjok ro. Aro meni su·jok. Uni ja·mano nokona re·baemna angni jikgipana agana, an·chingde darangkoba grongjawa, Isolode bi·gen, grongjawa ine mina. Kakket ong·e dongaha, bi·aha, kam man·ama, man·jane. Do an·sengna skianiko ja·rikbuode, na·a uko dakode nang·na patigenggipako aganjaenga ro. Iara right teaching ong·a, unigimin anga iako ja·rike nisap ja·rikbo ro. Maikoba man·na ja·riknabe. Isol patiode patichina, indiba a·gilsak ine mina iako mingaona. A·gilsakode an·chingni ska gimikko man·jawane. An·chingni a·ma gimikko kakket ong·ama man·jawa. Unan a·gilsak ong·aikode. An·chingde maiko dakenga, anga kakke dongode Isol angna on·gengipa gitasa dakangengjok. Iade gus on·asa apsanangjok Isolna. On·oba on·jamangba, Isolni kattako anga manigen, inesa an·chingara basena gita nanggen. Ketket rim·bo. Ian mingbri chanchianiko anga na·simangna on·aha, da·alo nang·ni jenge tarie ra·baaniko. An·ching skorangko chokrokmai. Anga matchotode.